Дагестанхойн джиу-джитсун, грэпплинган дуьненан чемпион Марданов Видади вийна Дербентехь чиллан беттан 21-чу дийнахь хиллачу тийсадаларшкахь. Официалан версица, спортхочун доттагӀочо таллархойн топ тоьхна хиллера лаьттах. Юха кхоссабелла хӀоъ кхетвелла Марданов. Цул тӀаьхьа девнан шолгӀа агӀонехь хилларш бевдда. Оцу дийнахь и верна шеконашца лаьцна меттигера 27 шо долу вахархо, хаам бина Дагестанехула йолчу талламан комитето. МВД-н пресс-секретаро Гариева Гаянас чӀагӀдарехь, дов доладелла хилла кхечу спортхочун Наврузов Гаджин хелхарна тӀехула. Поп ММА спортхо лата юкъаваьлла хилла, бозбунчан костюм юьйхина хелхар а деш. Цуьнца цхьаьна хилла латархо Ибрагимов Хьадис. Социал машанашкахь емал бина хиллера спортхой, иштта Дагестанера кхиболу латархой цхьаьна. И бахьана хиллера эххар Дербентехь къаьстамаш бар. Наврузовс, Ибрагимовс я церан агӀонаш оцу юкъахь дакъа лаьцний хууш дац. Оцу юкъана Дагестанан спортан министралло кхетийра Кавказ.Реалии редакци, тийсабаларна бахьана хелхар дацара, Наврузов Гаджис йина керла тату яра, массо а хӀума гуш болу пирамидехь бӀаьрг аьлла. Дукха хан йоцуш дӀаяздина шен видеохь латархочо элира шен кхерамаш тийсарх, иштта дийхира цо ша Ӏадвита аьлла. Спортхочо билгалдаьккхинера, кхин цкъа а Дагестанан цӀарах летар вац ша аьлла. Веллачу Мардановн агӀонера скриншот зорбане яьккхинера Мета сайто. ХӀинжа-ГӀала веанчу Ибрагимовс шен критикашна бина кхайкхам а хӀоттийнера цо сторисехь. Видеон комментарий йинера Мардановс, тӀаккха мила вара цигахь даккхий къамелаш динарг аьлла. Иштта ца вашарца вистхиллера иза, дийцарехь, шена хелхаваларна критика йинчаьрга. Кхидолчу цуьнан дӀахьедарех хууш дац. Цхьаболчу дагестанхойн спортхошна хетарехь, Мардановс йина репост бахьанехь хиллачух тера ду зуламе тӀаьхьало. Иштта дӀахьедира дукхачу декъан латархочо Магомедов Дауда. Лайк хӀоттае кху видеон, яхьийта шайн доттагӀашна а, гергарчарна а. Язло Маршо радион агӀоне, Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.